victory won in the West must now be won in the East. The whole world must be cleansed of the evil from which half the world has been freed. United, the peace-loving nations have demonstrated in the West that their arms are stronger by far than the might of dictators or the tyranny of Обнаружен противник. Цель захвачена. Броня не пробита. Цель понял. Цель захвачена. Это топовый дамаг! Цель потеряна.
Топовый дамаг.
обнаружен. Повреждение гусеницы. Шанс взрыва увеличен. Танк уничтожен.
противник. Враг обнаружен.
Teddy Roosevelt had lived to see this day. General Eisenhower informs me that the forces of Germany have surrendered to the United Nations. The flags of freedom fly all over Europe. For this victory, we join in offering our thanks to the Providence. Бой начинается. Враг обнаружен. Обнаружен противник. Враг обнаружен. Цель захвачена. Цель потеряна. Цель захвачена. Есть отставить цель.
разбитие. Не пробил. Цель понял. Не пробил. Отставить цель. Критическое повреждение двигателя. Движение невозможно. Танк уничтожен. This is a solemn but glorious hour. I wish that Franklin D. Roosevelt had lived to see this day. General Eisenhower informs me that the forces of Germany have surrendered to the United Nations. The flags of freedom fly all over. Бой начинается. Обнаружен противник. Цель захвачена. Цель потеряна.
захвачено.